Саҥа үүммүт 2022 сылга үктэнээт, тохсунньу 13 күнүгэр бары убаастыыр, ытыктыыр киһибит, Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылааҕа, отставкаҕа олорбут полковник, саха норуотун тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Бүлүү улууһун Бүлүү куоратын, Ньурба улууһун Акана нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, учуутал, советскай партийнай үлэһит Афанасий Иннокентьевич Николаев төрөөбүтэ 100 сылын туолла. Бу Афанасий Иннокентьевич төрөөбүтэ биир үйэ туолуута Бүлүү улууһун чулуу дьонугар анаммыт сылга уонна Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтэ төрүттэммитэ 100 сыла туолар дьоһун бэлиэ кэмигэр түбэспитэ, хайдах эрэ кини саа-саадах тутан Аҕа дойдутун өстөөхтөртөн көмүскэспит, эйэлээх олоҕу тутуспут дьон туһугар салайары билбэккэ үгүс үтүөнү оҥорбут дьоһун олоҕун дириҥ суолтатын өссө бигэргэтэр, мэктиэлиир курдук. Афанасий Иннокентьевич 1922 сыл тохсунньу 13 күнүгэр Ньурба улууһун Акана нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1939 сыллаахха Марха сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрэн Бүлүүтээҕи педучилищеҕа үөрэнэ киирбитэ. 1942 сыллаахха сэрии буола турдаҕына үөрэҕин бүтэрэн учуутал идэтин ылан Бүлүү оройуонун Төҥүргэстээх начальнай оскуолатыгар учууталынан, сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Онтон Мастаах ситэтэ суох орто оскуолатыгар учууталынан анаммыта. 1943 сыллаахха бэс ыйыгар армияҕа ыҥырыллыбыта. Иркутскай уобалас Черемхово куоратыгар байыаннай үөрэх маҥнайгы түһүмэҕин ааспыта. Онтон Чита уобалаһыгар тиийэн снайпердар курстарыгар сүүмэрдээһини ааспыта. 1945 сыл олунньутуттан от ыйын ортотугар диэри Эписирскэй оскуолаҕа үөрэммитэ. Кинини Забайкальскай фронт 94 стрелковай дивизиятыгар разведка отделениетын командирынан анаабыттара. 1945 сыл атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр СССР дьоппуоннарга сэриини биллэрбитэ. Ити түүн Афанасий Иннокентьевич салайар разведчиктара Аргунь өрүһү туораабыттара. Разведчиктар өстөөх уоту аһар точкаларын чуолкайдааһыҥҥа камикадзе саллааттары утары киирсиигэ өстөөх бөҕөргөтүммүт пууннарын ылыыга кыттыбыттара. 94 дивизия Кытай Цицикар куоратын босхолооһунунан сэриини түмүктээбитэ. Сэрии бүппүтүн да кэнниттэн сорох разведчиктары сүүмэрдээннэр салгыы атын бойобуой сорудаҕы биэрбиттэрэ. Афанасий Иннокентьевич кинилэр ахсааннарыгар киирэн Харбин куоракка тиийбитэ. 1945 сыл сэтинньи ыйга төннөн кэлэн үөрэммит курсун салҕаабыта. Экзамены үчүгэйдик туттаран младший лейтенант званиетын ылбыта. Кини 1950 сыллаахха советскай партийнай үлэҕэ көспүтэ. Эдьигээн, Чурапчы, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү оройуоннарыгар салайар үлэҕэ ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Ити оройуоннар социальнай-экономическай сайдыыларыгар актыыбынайдык кыттыбыта. Бүлүү дьоно-сэргэтэ үрдүк уҥуохтаах, сырдык сэбэрэлээх, куруук байыаннайдыы тутта-хапта сылдьар салайааччыны оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ бары билэллэрэ, убаастыыллара. Оттон Афанасий Иннокентьевич биһиги улууспут историятыгар вот, туох да сүҥкэн улахан суолу-ииһи хаалларбыт киһиннэн мин ааҕабын. Кинини мин оҕо эрдэхпиттэн вот, киһини билиэхпиттэн вот, көрөн билэр этим диэтэх улахан сыыһа буолбата буолуо дии саныыбын. Тоҕотун диэтэххэ, кыра эрдэхпиттэн вот, бу маннык бытыктаах, вот, хайдах эрэ ачыкылаах, ухуун киһини вот, хайдах эрэ өйдүүбүн. Оннуттан биһиги кини биир уолун Юраны кытта оттон фактически бииргэ үөскээбиппит. Вот бииргэ үөскээбиппит, биир лааҕырга сылдьыппыт, пионерскай лааҕырга оччотооҕу оннук баар этэ. Вот уонна холобура киһи быһыытынан, вот үлэһит быһыытынан, вот туох да сүрдээх вот улахан киһинэн мин ааҕабын. Онтон кэлин улаатан баран вот үлэһит буолан баран вот уже ханнык эрэ түгэннэргэ алтыһар буолбутум. Ордук алтыһыбыт мин ити комсомолга вот инструкторынан үлэлии киирбиппэр вот уоннаттан холобура бу эдэр ыччаты кытта. вот үлэлиирбиттэн вот саҕаламмыта диэн этиэхпин сөп. Оччолорго кини уже улуус биир саамай улахан убаастанар киһитэ вот ветераннар сэбиэттэрин председателэ вот этэ. Вот оннуттан биһиги оччолорго эдэр сылдьан даже кинилэртэн киниттэн толлор да курдук буолар этибит. Вот ол эрэн холобура ханнык эрэ тэрээһиннэргэ вот эдэр ыччат тэрээһиннэригэр вот туох да сүрдээх вот үчүгэйдик бу Бүлүү куорат историятын, ити Хохочо историята буоллун, Уотаҕа дойду иһиритин историята буоллун, наһаа да үчүгэйдик кэпсиир этим. Биһиэхэ, оччолорго эдэр ыччаттарга. Уотаны холобура вот өйдүүбүн. Уонна холобура бары вопростарга холобура биһиги биэрэр буоллахпытына туох да үчүгэй толору эппиэти биэрэр этим. Оннуттан мин бэйэм оччолорго көрүүбүнэн дьиҥинэ улахан историк, улахан учуонай буолар кыахтаах киһи эбитэ буолуо дии саныыбын. Вот кини курдук ити өйдүүрэ, ити кини курдук элбэх кинигэни ааҕара. Вот. Оннуттан бэйэм көрүүбүнэн кирдьик, дьиҥ-чахчы Бүлүү оройуонун, Бүлүү улууһун тон дьиҥнээх патриота буолар диэн холобура билиэтиэхпин баарабын, хотя кини төрөөбүт сирэ оройуона Ньурба буолар, Ньурба оройуона. Ол эрэн эдэр сааттан бу Бүлүүгэ кэлэн манна үлэлээн-хамсаан сэриигэ баран вот онтон сэрииттэн эргиллэн эмиэ манна үлэлээн өр сылларга салайар даҕаны үлэлэҕэ үлэлээн вот дьон туох да үрдээн убаастабылын ылбыт киһинэн мин ааҕабын. Уотан ол комсомолга үлэлиир кэмнэрбитигэр тыаларга ханнык эрэ түгэннэргэ вот эмиэ ити туор улахан мунньахтарга бииргэ вот массыынаҕа сылдьыбыттаахпын. Вот ол онно холобура суолу быһа туох да үрдээх элбэҕи үчүгэйи кэпсиир этэ оҕонньор. Вот туох даҕаны киһини үрдээҕин тардар этэ ол кэпсээннэрэ. Вот. Оннуттан бу кэлин уже салайааччы буолан баран олох ыкса элбэхтэ алтыспыт киһим буолар. Вот кини бу Бүлүү улууһун, Бүлүү куоратын историятын вот дьиҥ-чахчы өрө таһаарбыт киһинэн мин ааҕабын. Уонна миэхэ бэйэм олохпор, бэйэм үлэбэр-хамнаспар туох да сүрдээх элбэх сүбэни-аманы вот биэрбит киһинэн холобура мин ааҕабын. Вот итинник дьоннор холобура наһаа элбэх буолбатахтар. Но олортон бу биирдэстэрэ вот Афанасий Иннокентьевич буолар диэн мин тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Мин үлэлиирбэр вот бу улууһу үчүгэйдик өйдүүрбэр, вот историятын убаастыырбар, дьону-сэргэни кытта кэпсэтиэрбэр вот элбэх элбэх сүбэни-абаны биэрбит киһинэн ааҕабын. Вот, онтон кини уолаттара даҕаны, вот оҕолоро даҕаны, кыргыттара даҕаны туох да үрдээх улахан дьон, үчүгэй дьон буола улааппыттара эмиэ элбэҕи кэпсиирэ буолуо дии саныыбын. Вот, бу күн бүгүҥҥэ дылы мин холобура бу уолаттарын кытта алтыһан, вот, кэпсэтэн-ипсэтэн, ханнык эрэ түгэннэргэ сүбэлэһэн, вот, биһиги ылабын. Ол курдук кини холобура улахан уола Иннокентий Афанасьевич вот, то мин Кеша диэн ааттыыбын, вот, убайым курдук киһи. Вот, кини эмиэ аҕатын курдук туох да сүрдээх улахан дьиҥинэ бу Бүлүү куоратыгар, Бүлүү оройуонугар сүҥкэн улахан үтүөлээх киһинэн ааҕабын. Ити биһи куоракка кэнники сылларга элбэх памятниктар тутулунуллар. Вот ити казачий сквертэн саҕалаан, вот ити умуллубат уот буоллун, атын даҕаны памятниктар буоллуннар. Вот. Итиннэ барытыгар бу Иннокентий Афанасьевич вот кини проектарынан кини сүбэтэ-амата вот итиннэ сүҥкэн улахан. Ити холобура биһиэхэ площадь Победы баар дии, биэрэ көрдүгэр. Ити бу кини проега буолар эмиэ. Онон бу бэйэтин холобура Бүлүүтүн куоратыгар уола Кеша эмиэ сүҥкэн улахан үтүөлээх. Вообще республикаҕа тарбахха баттанар архитектор диэн этиэххэ наада. Ол республикаҕа бука барс дойдуга эбитэ буолуо дии саныыбын. Вот. Онон то Афанасий Никитич вот киһи быһыытынан вот просто сүҥкэн улахан уонна пример буолар дии саныыбын. Биһиэхэ барыбытыгар. Вот. Бу олоҕун тиһэх күннэригэр дылы бу Бүлүүтүгэр ыалдьан, хайдах гынан бу Бүлүү улууһа өссө тупсуохтааҕын, сайдыахтааҕын ол ону наар вот биһиги кэпсэтэрбит. Мин хаста даҕаны дьиэтигэр элбэхтэ сылдьыбыт киһибин. Вот элбэх салаас үүттээх чэйин испит киһибин. Вот онон барытыгар итиннэ кини биһиэхэ бу бүлүүлэргэ улахан холобур буолар диэн этиэххэ наада. Вот холобур эти Советский Союз үс геройа баар буолуута бу кини сүнньүнэн улахан улахан үтүөтэ буолар. Вот кини хуоҕа эбитэ буоллар, баҕар биһиги ити үс геройбут баар буолуо эрэ хуоҕа эрэ мин холобура билим билбэтим. Вот угунаман манна ол туспа кэпсээн буоллаҕа Вот. Онон чэ Афанасий Кентьевич биһиги самый биир ытыктыыр, убаастыыр вот бүлүүбүт киһитэ буолар. Вот сэрии ветерана, вот улахан учуутал, улахан салайааччы, вот киһи. Онон бу маннык дьоннор вот ити төрөөн-үөскээн бу ааспыттара бу биһи бүлүүлэр итиннэ дьолбут уонна улахан ситиһиибит буолар дии саныыбын. Маннык киһи баар. Вот. Онон бу кини аата-суола инникитин даҕаны мэлдьи ааттана туруоҕа, ааттана туруоҕа диэн олох бигэ эрэллээхпин. Вот оннук даҕаны буолуоҕа. Вот оннук даҕаны буолуоҕа. Оннуттан Бүлүү историятын бу Афанасий Викентьевич хайдах даҕаны киһи холобура эбилиҥ үйэҕэ представить гынар кыаҕа Кини сүҥкэн элбэх вот үтүөнү аҕалбыт киһи буолар биһи улууска. Быйыл биһиги республикабыт 100 сааһын бэлиэтээри олоробут. Бу республика 100 сааһын историятыгар, сыллаах историятыгар биһиги Бүлүүбүт дьоно сүрдээх улахан сүҥкэн үтүөлээхтэр. Итиннэ элбэх киһини ааттыахха сөп. Бу Бүлүүгэ төрөөбүт-үөскээбит вот улахан салайааччы буолбут, суруйааччы буолбут, учуонай буолбут. Вот ити геройдарбыт, сэрии уонна үлэ геройдара. Вот. Бу дьон эрэстилигэр холобура мин бэйэм көрүүбүнэн хайаан даҕаны бу Афанасий Иннокентьевич Николаев аата булгуччу баар буолуохтаах диэн мин холобура өйдүүбүн. Кинитэ суох бу биһиги билибит историята бу сорох дьоммут ити өрө тахсыылара, үөһэ тахсыылара вот арааһата уустуктардаах буолуо дии саныыбын. Онон бу Афанасий Никентьевич биһиги Бүлүү дьонун вот биир саамай киэн туттар киһитэ буолар. Быйылгы биһиги Бүлүүлэр 2 ылбыт бу республика үбүлүөйүгэр олоҕуран Бүлүү чулуу дьонун сыла диэн буолта. Ол онно бу Бүлүү чулуу дьонугар Афанасий Кентьевич вот, үөһэ кэккэҕэ сылдьар диэн бэлиэтиэх баҕарабын. Кини биһиги киэн туттар уонна чулуу киһибит буолар. Биһиги бүлүүлэр киэн туттуубут. Хорсун хоодуот буойуттарбыт, Советскай Союз геройдара Алексей Афанасьевич Миронов, Николай Алексеевич Кондаков, Николай Савич Степанов буолаллар. Бу үрдүк наҕараадалары буойуттар урут сэрии кэмигэр оҥорбут хорсун быһыыларын иһин түһэриллибит дөкүмүөннэри сөргүтэн, элбэхтик туруорсан, иҥэриини ситиһэргэ Афанасий Иннокентьевич уһулуччу үтүөлээх. Биһиги бүлүүлэр геройдарыбытын туруорсуу мин бэйэм олохпор биир умнуллубат түгэнинэн буолар. Ол курдук мин өйбүттэн-санаабыттан арахпат. Бастакы бу геройдары туруорсуу 1989 сыллаахха ахсынньы ыйга Афанасий Иннокентьевич ветераннар сэбиэтин председателэ олорон миэхэ кэлэн бу геройдары уонна сэрии ветераннарын үйэтитии боппуруостарыгар хайдах үлэлии сылдьарын уонна мин аҕам сэриигэ сылдьыбытын ахтан ааһан уонна бу Дмитрий Дмитриевич Петров ученый-историк өр сылларга Советскай Союз оборонатын министиэристибэтин архыыбын хасыһан дириҥник үөрэтэн бу элбэх сахалар герой быһыыларын бу түһэриллибитин кэпсээбитэ. Олортон биһи бүлүүлэр бу снайпер Миронов, пулеметчик Степанов, артиллерист Кондаков уонна биир дойдулаахпыт Гуляев снайпер бу геройдарга төһөрүллүбүттэрин докуменнарын булбутун кэпсээбитэ. Уонна Кыайыы 25 сылынан сибээстээн бу биһи хаалтабыт бу геройдары түһэрсиигэ боппуруоһу көтөҕөн, сөргүтэн туруорса сылдьыбыттара. Ону оборона министиэристибэтэ аккаастаан турар. Ол туһунан кэпсээн баран бу миигиттэн ыйыппыта 45 сылынан сибээстээн биһи бу боппуруоһу көтөҕөн көрбөппүт дуу диэбитэ. Ону мин ити кэмнэргэ Россия солбуйааччы председателин үлэлии олорор буоламмын бэйэм үлэбинэн бу общественнай тэрилтэлэри сүрүннүүр уонна салайар буоларын быһыытынан Афанасий Никитич Миякин сүбэлэппитигэр мин толкуйдаан бараммын бу Кыайыы түрдүн биэс сылынан биһи депутаттарбытын туһанаммыт бу уларытыы уһааҕына перестройка буола турар кэмигэр баҕар биһи дьолбутугар бу геройдарбыт тиллэннэр кинилэр ааттары ыҥырыллыа диэммит фрукта суруйаммыт туруорсан көрүөххэ диэммит сүбэлэспиппит. Ол кэнниттэн Афанасий Никитич бэйэтэ бу ветераннар сэбиэттэрин президиумугар ити боппуруоһу туруоран сөбүлэҥин ылан баран партия оройкомугар тахсан бу боппуруоһу кэпсэтэн өйөттөрөн бу сурук суруллан киирэн барбыта ити 1990 сыл тохсунньу ыйга Онно бастакы сурук суруллан барыытыгар мин председателем Михаил Михайлович Плечук командировка сылдьар буолан миигин киэһэ райкомҥа Пиэбэ Хыатарга Федор Иванович Ильиновка ыҥыран ылбыттара, бисээккин илдьэ киирдибиттэрэ, онно киирбиппит сурук суруллубутугар бастакы сурук барыытыгар бэйэм председателим оннугар илии баттаан уонна Рассвет бэчээтин туруоран бастакы сурукпут туруорсуута оннук саҕаламмыта. Ол кэнниттэн Афанасий Николаевич Николаев өр сыл кэмҥэ туруорсан бу боппуруоһу бэйэтэ салгыы ыыппыта. Ол кэнниттэн ити боппуруос барбытын кэнниттэн биһиэхэ РСФСР быыбарга кандидатынан турбут РСФСР министрдэрин сэбиэтин председателэ Александр Владимирович Пласов кэлэ сылдьыбыта. Кини кандидакка туран, онно Афанасий Николаевич Николаев итэҕэллээх киһитэ буолан биһи манна нэһилиэктэрбитигэр көрсүһүүлэргэ сылдьыбыта. Уонна ити геройдарбыт түһэр силлибитин туһунан кэпсээн баран бэйэтин суругун оройуон аатыттан туттарбыта. Ол гынан баран ити сурукпут илдьэ барбыта, ол гынан баран ити сурук эмиэ Министерство обороната аккаастаан турар. Ол кэмнэргэ эмиэ айылҕа хайдара бэйэтэ халгы барарын курдук Союз быыбара буолбута. Ол кэмҥэ биһи 695 нүөмэрдээх быыбардыыр уокурукка биэс улус холбоспуппут. Ол курдук Якутскай Нама, Горнай, Кэбээйи, Бүлүү уонна Үөһээ Бүлүү оройуоннара холбоһоммут. Ити быыбардыыр уокурукка миигин комиссия председателинэн талбыттара. Ол комиссия председателин талалларыгар бу хас биирдии улус бэйэлэрин чулуу уолаттарын туруораннар быыбарга сүрдээх тыҥааһыннаахтык барбыта уонна бастакы түһүмэххэ ким даҕаны кыайыылаах тахсыбатаҕа. Иккис түһүмэххэ Андрей Савичка үҥсүү киллэрэннэр уһуллара сатаабыттара. Онон мин комиссия председателлэрэ чилиэттэрэ хас биирдии улуустан буоланнар кинилэри суола ийэ мөлтөх кэмҥэ хомуйарга сүрдээх уустуктардаах ол гынан баран сөмөлүөтүнэн бэртэлэтинэн хомуйталаан сокуонунан бэриллэр бириэмэҕэ барыларын хомуйан бу боппуруоһу көрөммүт Андрей Савич быыбарга салгыы кыттарыгар бир көҥүл биэрбиппит. Ол туһунан Александр, Николай Александрович Крылов хаһыакка сокуоннайдык баһаарылар диэн суруйан турар. Онон Андрей Савич Союз депутата буолбутугар мандатын туттарарыгар миигин киин комитет Москваҕа ыҥыран ылбыта. Уонна мин Москваҕа ол Андрей Савич Барыһап мандатын онно туттарбытым уонна бастакы историческай съезкэ Москваҕа буолбукка онно мин сылдьан турар дьоллоохпун. Бу талыллыбыт депутаттар бу биһиги геройдарбыт салгыы туруорсалларбытыгар Климент Егорович Иванов мин киниэхэ Саха сирин Верховнай Советын депутата буоларыгар киниэхэ итэҕэллээх киһи буола сылдьыбытым уонна эпиппит курдук Александр Владимирович Буласов биһиэхэ обком икки секретарь үлэлии сылдьыбыта уонна Андрей Савич Марыһап биһи бэйэбит бүлүүлэр талбыт киһибит Хойууска депутат буоланнар ити боппуруоһа сүрдээхтик күүскэ туруорсаннар бу боппуруос ситиһиллибитэ тиһаныбын. Онон мин этиэхпин баҕарабын бу бу геройдары түһэрии Афанасий Николаевич Николаев күүстээх туруорсутугар уонна ити союз депутаттара бэйэбит дьоннорбут эттэринэн-хааннарынан чугас буоланнар ити боппуруоһа сүрдээхтик күүскэ туруорсаннар биһи бүгүн бүлүүлэр үс геройдаахпыт. Дьиҥинэн биһи бүлүүлэр иннэ түөрт киһини түһэрэн турардаахпыт. Ол курдук снайпер Гуляев түһэриллибитэ буолан баран кини сулус ылбатаҕа. Тоҕо диэтэххинэ Министерство обороната кини атын орденынан наҕараадаланна диэн аккаастаабыта. Ол гынан баран биһиги кэнники Госдума депутаттыгар туруорсан көрбүппүт даҕаны ити вопрос кыайан быһаарыллыбатаҕа. Манна мин этиэхпин баҕарабын ол бириэмэҕэ икки балаҕаччылар икки союз геройдаах буоланнар уонна бу сэрии кэмигэр биэс бырааттыы Барыһаптар уонна үс бырааттыы Николаевтар уонна Прокопьевтары чиэстээҥҥэ тахса сылдьаммын 1970 сыллаах бииргэ үлэлээбит биригэдьиирим ол кэмҥэ кини бэтэрээннэр сэбиэттэрин нэһилиэгин бэрэссэдээтэлэ Борис Иванович Уйбановка кэпсээн турабын. Ону кини миэхэ маннык диэн өйү укпута. Бу эн геройдары туруорсууга аартыктарын арыйсыбыт киһи эбиккин. Эн аннуар атын салайааччылар бута буолар баар ити боппуруос атыннык быһаарыллыан сөп этэ диэбитигэр хайда эрэ өйдөөн кэлэн бараммын бу боппуруоһу сөргүтэн история дьиҥнээх чахчы бар олоҕуран суруллуохтаах уонна кэпсэниллиэхтээх ол быһыытынан мин бэйэм бу ахтыыбын суруйбутум. Ол кэннэ 2013 сыллаахха Нина Иннокентьевна Протопопова биһиги ытыктыыр киһибит бэйэтин кинигэтин «Где мои друзья однополчане» диэн кинигэтин билиһиннэрэ Бүлүүгэ кэлэ сылдьыбытыгар ити туһунан кэпсээн турабын. Ону Нина Иннокентьевна миэхэ кинигэтин туттара турааран Биһи итини билбэппит ээ, эн хата ити туһунан сиһилии суруйаҥҥын дьоҥҥун-сэргэҕэр билиһиннэриэҥ этэ диэн кэриэс тылын эппитин уонна онно аттыбар турбут Афанасий Иннокентьевич итини суруй ээ диэбитин хайдах эрэ бу икки убаастыыр дьонум кэриэс тылларын толорбут курдук санаанан билин бэйэм бу ахтыы суруйдум уонна бу бүгүн радионан иһэҕэ кэпсии турабын. Сүрдээх үөрүүлээх сонун истиппит. Ол курдук ыам ыйын бэһис күнүгэр бу биһи урукку Союз президенэ Михаил Сергеевич Горбачев уураҕа тахсан биһи үс киһибит герой буолбутун туһунан биһи депутаттар, оройуона депутаттар олордохпутуна Николай Александрович Круглов киирэн трибунаттан Андрей Саввич Барыгап ыыппыт телеграмматын ааҕан иһитиннэрбитэ. Ону биһи оройуон депутаттара атахпыт өсөһүөхпүтүгэр тураммыт уруйдаабыппыт, айхаллааппыт уонна кинини Николай Саввиһы эҕэрдэлээммит телеграмма ыытан турабыт. Бу манна биһи туруорсарбытыгар итэҕэйбэт дьоннор сүрдээх элбэхтэр этэ, улууска да эппиттэрэ, урут итиитигэр итинник боппуруос туруоруллубатаҕа, билигин кэлэн хантан биэриэхтэрэ диир этэр дьоннор сүрдээх элбэхтэр этэ. Ол курдук мин Балааччыга Верховнай Совет кандидаттан тура сылдьаммын быыбарга тахсан нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүбэр кэпсээбиппэр Николай Саввич Степанов инники эрээккэ олорон тоҕо кини куруук мунньахха инники эрээккэ олорон баран тыл этэр идэлээх боппуруос биэрээччи ол гынан быһыыга тоҕо чумпу баатык олорон баран мунньах бүтүн кэннэ миэхэ тахсан эппитэ Тоойом бу бачча этэргиттэн итинник боппуруоһу туруорсума урут былыт уруккуну былыт саппыта аны кэлэннэр биэрбэтэхтэрин кэлэн биэриэхтэрэ онон бириэмэҕитин ыытымаҥ диэн бэйэтэ долгуйбут куоланан эппитэ мин ити өйдүүбүн тоҕо диэххинэ бу кырдьаҕас киһи бэйэтэ герой быһыыны оҥорбут киһи бу уһуннук кэмҥэ итинник наҕараадатын биэрбэккэ сылдьыбыта киниэхэ сүрдээх кыһыылаах да абалаах да быһыылаах этэ уонна мин Николай Саввичтыын биир нэһилиэккэ биир соседтыы олорбут киһи буоламмыт, кырабыттан кинини билэр буоламмын сүрдээҕин эмиэ харааста истибитим. Ол да буоллар Афанасий Иннокентьевич кэлэн кэпсээбитим кэнниттэн итини кини туохтаабакка күүскэ өссө салгыы туруорсан биһи бүлүүлэр бүгүн үс геройдаах буоламмыт уруйдуу айхаллыы турабыт. Ону мин билигин Афанасий Иннокентьевич Николаевка бэйэм сүрдээҕин сүгүрүйэр, ытыктыыр киһибэр бүлүүлэр биһиги куруук кинини убаастаан, кини аатын үйэтитэ туруохпутун наада. Маннык дьонноох буоламмыт биһиги бүлүүлэр бүгүн үс геройдаахпыт. Төһө да сыл-хонук аастар, Улуу Кыайыы бырааһынньыга хас биирдии бэтэрээҥҥэ сүрэҕиттэн сүппэт долгутуулаах буолара. Онтон Кыайыы өрөгөйдөөх бүө сыла туолуута бэйэтэ туһунан история биир чаҕылхай кэрдиис кэминэн буолбута. Бу бэлиэ күҥҥэ Афанасий Иннокентьевич Бүлүү куоратыгар улуус сэриигэ кыттыбыт дьонун үйэтитэргэ анаан Албан аат музейын тутары ситиспитэ. 1992 сыл ыам ыйын тоҕус күнүгэр арыллыбыт музей күн бүгүн аналын толорон үлэлии турар. 2020 сыллаахха музейы туттарбыт, төрүттээбит, салайан үлэлэппит Афанасий Иннокентьевич Николаев аата иҥэриллибитэ. Биһиги бары ытыктыыр. Улаханнык убаастыыр киһибит, Бүлүү бэтэрээнин сэбиэттэрин 15 сыл салайбыт, республика, Саха, Саха Республикатын уонна Бүлүү улууһун, Бүлүү куоратын бочуоттаах бэтэрээнэ, Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Бүлүү куоратын уонна Ньурба улууһун Акана нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, отставкаҕа олорбут полковник Афанасий, Афанасий Иннокентьевич Николаев Бүлүү улууһугар үтүөтэ тугунан даҕаны кэмнэммэт. Кини 1985 сыллаахха Бүлүү бэтэрээннэрин сэбиэтин председателинэн талыллыаҕыттан бэйэтин үөлээннэхтэрин бииргэ сэриилэспит доҕотторун гражданскай иэһин курдук санаан кинилэри үйэтитиигэ элбэхтик үлэлээбитэ. Ол курдук кини бэтэрээн сэбиэтигэр талыллан баран 1987 сылтан 90 сылгалыы үс сыл устата үс киһилээх группаны салайан бу «Память» диэн үс чаастаах кинигэни таһааттарбыта. Бу кинигэҕэ бу Бүлүү улууһуттан сэриигэ барбыт дьоннорбут, сэриигэ сылдьан өлбүт дьоннорбут, тыылга үлэлээбит дьоннорбут туох баар кинилэр дааннайдара барыта киирэн манна элбэх докумуон киирэн үлэлиир. Билигин биһиги хаамый туһанар, саамай туттар кинигэбит бу кинигэлэр буолан тураллар. Бу кинигэни ханнык баҕарар киһи кэлэн, холобура оскуола оҕолоро даҕаны кэлэннэр миэхэ телефоннааннар ыйыталлар. Бу маннык ааттаах киһи хас сыллаахха өлбүтэй баһаалыста этэрэ диэтэхтин мин бу кинигэни көрөммүн ханнык ханнык сэриигэ сылдьыбытын, хаһан өлбүтүн, хаһан төрөөбүтүн, туох баарын барытын энциклопедия курдук көрөммүн этэн биэрэбин. Уонна онтон Афанасий Иннокентьевич оҥорбут үтүөтүн аахтахха биир чүүн олох үлэтэ иккиһинэн саамай бу Саха Республикатыгар даҕаны бу биһиги Бүлүүбүтүгэр даҕаны хаамай улахан сүҥкэҥнээх оруола диэн кини сэрии кэмигэр байыаннай начальниктар хорсун быһыыларын быһыылары көрдөрбүттэрин иһин биир дойдулаахтарбыт Миронов Алексей Афанасьевич, Степанов Николай Саввич уонна Кондаков Николай Алексеевич Сэбиэскэй Союз Геройугар түһэриллибит докумуоннарын учуонай Петров Дмитрий Дмитриевич булан хаһыакка таһааттарбытын көрөн уонна кинини кытта суруйсан, ол докумуону сөргүтэн, элбэхтик салалтаҕа туруорсан уонна бэйэтэ инициатор буолан бу дьыала биһиэхэ 1990 сыллаахха ыам ыйын бэһис күнүгэр ким СССР президенэ Михаил Горбачев илии баттааһыннаах үс геройданан турбуппут. Бу манна хаамый улахан Антон оруоллаанан биһи Дмитрий Дмитриевы ааттыыбыт уонна Афанасий Иннокентьевич ол кэмҥэ СССР Верховнай Советын депутатынан үлэлээбит Барыһап Андрей Савич кини кытта эмиэ ити кэмҥэ үлэлээбит дьоннору доҕотторо сахалар Климент Егорович Иванов иҥин эмиэ улахан оруоллаахтар. Бу манна биһиги геройдарбыт ааттан ылалларыгар хаамый дьоллоох киһинэн Николай Савич Степанов буолар. Кини тыыннаах этэ бу кэмҥэ баран Москваҕа баран бу Кремлевскай Кремль залатыгар хаска түспүт хаскалары бар киниэхэ герой аатын туттарбыт маршал Язов олорор. Уонна онтон ити кэмҥэ Нина Иннокентьевна баритонунан огдообо быһыытынан эмиэ бу элбэхтик бу мероприятиеларга сылдьыбыта. Уонна биһиги бу билигин кини аатын сүгэр музейбытыгар музейбыт тутуллуутугар 1995 сыллаахха арыллыбыта Бүлүүтээҕи Албан аат музейа. Ол музей аһыллыытыгар эмиэ Афанасий Иннокентьевич туруорсан үс геройдаах улууспут уонна онтон дьоннорбутун сэргэбитин үйэтитиэхтээхпит диэн бу улахан баҕайы аныгылыы тииптээх музей оҥотторбут. Онно биһиги быйыл 26 сылбытын, 27 сылбытын үлэлиибит. Афанасий Иннокентьевич бэйэтэ бу кэнники олоҕун бүтэһик күннэригэр хорсуннук хорсуннар суоллара умнуллубат диэн кинигэ бэчээттэппитэ. Бу манна сүрдээх элбэх эмиэ урут хаһан да ааҕыллыбатах ыстатыйалар бааллар уонна бэйэтэ урут суруйбут ыстатыйаларын мунньан таһааттарбыт кинигэтэ. Бу кинигэҕэ эмиэ киһи манна аахтаҕына сүрдээх элбэҕи туһанар. Афанасий Иннокентьевич ити тэҥэ бүтэрэн сэбиэтин председателинэн үлэлээн эдэр ыччаты кытта эдэр ыччаты патриотическай иитиигэ сүрдээх элбэхтик үлэлээбитэ. Оскуолаларга сылдьан беседа оҥорор этэ, музейга мероприятиеларыгар дьаһалларыгар барытыгар кыттар этэ. Туох баар байыаннай патриотическай үлэҕэ хаамый активнай кыттыыны ылааччы. Афанасий Иннокентьевич онтон урукку өттүгэр дьону элбэхтик үйэтиппит эбит буолла билигин биһигини аатын үйэтитэ сатыыбыт. Бу биһиги музейбыт кини оҥорон үлэҕэ киллэртэрбит музейа Бүлүүтээҕи Албан аат Бүлүүтээҕи бойобуой Албан аат музейа былырыыҥҥыттан ыла кини аатын сүгэр. Онон биһиги музейбыт аата бойобуой Албан аат Николаев Афанасий Иннокентьевич аатынан бойобуой Албан аат мусуойа диэн ааттанар. Уонна Афанасий Иннокентьевич аатын Бүлүүбүт саҥа микрорайонугар иҥэрбиппит. Ону полковник Николаев диэн уулуссата диэн ааттыыр. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ разведчик Николаев эмиэ баар. Кини аатынан урут ааттаммыт уулуссанан буоллаҕына эти сэриигэ сылдьыбыттарынан разведчик полковник диэн ааттаммыттара. Бу күннэргэ Афанасий Иннокентьевич сүүс сааһын туолла. Онон сибээстэн элбэх тэрээһиннэр бардылар. Оны баран ыарыы туран хаарчахтааһын буолан биһиги былааммытыттан үксэ кыайан туолбакка турар эрээри сыл устата биһи ону ыытыахпыт дии саныыбыт. Саамай улахан тэрээһиммитинэн буолуоҕа бу кини Бүлтээ педучилищены бүтэрбит бүтэрээт мастаах оскуолатыгар учууталлыы барбыта Балаҕаччыга. Ол Балаҕаччыга тииһэ дьахтаахпыт передвижной выставканан уонна кини төрөөбүт дойдутугар Ньурба улууһугар Акана нэһилиэгэр бараммыт эмиэ выставка оҥоруохпут диэн былаанныыбыт. Онно Афанасий Иннокентьевич Николаева онтон биһиги төһө кыалларынан ханна бардыбыт даҕаны кини туһунан кэпсии кэпсии сылдьабыт уонна кини аатын үйэтитэргэ үлэ өссө даҕаны барыаҕа дии саныыбын. Уонна онтон бу күннэргэ кини туһунан элбэхтик радионан, телевидениеннан, хаһыатынан, видеозаписьтарынан үлэлэр бараллар. Онон ону кэнэҕэски даҕаны ыччаттар көрүөхтэрэ дии саныыбын. Кини аата умнуллубат Афанасий Иннокентьевич дьыалата тыыннаах. Энчирээбэт эрчимнээх буойун, учуутал Афанасий Иннокентьевич олоҕун устатын тухары эдэр ыччаты, тулалыыр дьонун, төрөөбүт дойдуну таптыырга, дойдуга бэриниилээх буоларга иитэ-такайа сылдьара. Үгүс элбэх көрсүһүүлэргэ, мунньахтарга, үөрүүлээх тэрээһиннэргэ киһи эрэ болҕомтотун тардан кэпсиир, тыл этэр ураты дьоҕурдааҕа. Афанасий Иннокентьевич байыаннай сулууспата, үлэлээбит үлэтэ, оҥорбут үтүөтэ үрдүктүк сыаналанан орденнарынан, мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Россия патриота мэтээл, Саха Өрөспүүбүлүкэтин гражданскай килбиэн, Ытык аҕа бэлиэлэрин хаһаайына. Дууһатынан уонна дьыалатынан кырдьыбат саллаат Афанасий Иннокентьевич Николаевка Кыайыы 55 сылыгар 2000 сыл муус устар сүүрбэһэттэ күнүгэр Россия сэбилэниилээх күүстэрин кылаабынай командующайа Владимир Владимирович Путин ыйааҕынан полковник званиета иҥэриллибитэ. Төрөөбүт Ньурбатын, иккис дойдута оҥостубут Бүлүүтүн дьоно-сэргэтэ үтүө киһини сыаналаан Бүлүү улууһун, Бүлүү куоратын, Ньурба улууһун Акана нэһилиэгин бочуоттаах гражданина билиммиттэрэ. Ити курдук Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кыттыылааҕа, ытык киһибит Афанасий Иннокентьевич Николаев дьоҥҥо холобур буолар үтүөкэннээх олоҕу олорбута. Үлэҕитигэр ситиһиилэри, үөрэххитигэр үөрэҕи үчүгэйдик баһылааҥ диэн эдэр ыччаттар өй-санаа өттүнэн, эт-хаан өттүнэн чахчы үчүгэйдик бэлэмнэниҥ. Наада буоллаҕына Ийэ дойдубутугар көмүскүүргэ Аҕа көлүөнэ холобура мэлдьи холобур, үтүө холобур буолуохтун диэн баҕарабын. Эһиэхэ ситиһиини, дьолу-соргуну!